جلسه کتاب Change in adulthood یا تغییر در بزرگسالی رو داریم شروع میکنیم. اینم توضیح بدم که هفته گذشته چند تا دوستان نگران بودن که این کورس به این مهمی رو چرا ما داریم تو 6 جلسه تموم میکنیم. ما ابتدا مقدمات رو تو 6 جلسه تموم میکنیم، بعد که از تعطیلات برگردیم دوباره از آگست یقینا این کورس رو در شکل پیشرفته ترش انجام میدیم. درست مثل تراپی که اول ممکنه به شما بگن 5 جلسه یا 10 جلسه بیاید، ولی بعد مفاهیم عمیق‌تری که میگیرید خب عمیق‌تر ادامه پیدا میکنه. خانم از من سوال میکنن که یه مثال برای پازیتیو رینفورسمنت بزنیم. در پازیتیو رینفورسمنت نقطه مقابل نگاتیو پانیشمنت ما مثل یک شکارچی در انتظار لحظه‌ای نشستیم که فرد یک گام مثبت در مسیر آنچه که تغییر مثبت برداره و به محض اینکه این رو می‌بینیم تشویق رو فراموش نمی‌کنیم. مثلا good for you, I'm proud of you. این الان تو کودکستان‌ها یاد میدن. این فسقلیای ما هم تو راه میرن، این به اون میگه دائم good for you Cyrus, good for you Kami, I'm proud of you. به همین سادگی اصولش. شما نگاه کن خودت یه کاری رو وقتی میکنی چی میگن ذوق میکنی، فکر میکنی یادم باشه دوباره هم بکنم. اون کاری که دیگران تحسین میکنن یا به تو کردیت میدن یا حال خوشی رو که بهشون دست داده با تو تقسیم میکنن. حالا متاسفانه فرهنگ ما به طور سنتی عادت داره غلطا رو فوری بگه، محکمم بگه، اما خوبا که وظیفه آدمه. مثلا من خودم یادمه یک بار از مادرم میپرسیدم که مثلا این اشکال مادر کار خوب وظیفه آدمه. مادر پدر دوست اونه که بشینه عیب تو رو بگه. اصلا لوگوی از این بدتر تو میخوای؟ دوست آن است که عیب تو بگوید. خب دیگه I want enemy, I don't want any friend. I know I have one. به هر حال واقعیتش اینه که خب ما چطور میشیم؟ ما با وقتی ایراد ازمون میگیرن چطور میشیم؟ فکر میکنیم آدمایی که انقدر با استعدادن، باور کنید دیدم آدمایی رو که یه آقایی رو یادمه که اتفاقا همین اخیراً هم تو لس آنجلس باز دیدم، میگفت دکتر فرنودی من مادرم، پدرم و خواهرام دوتاشون به من متکی بودن برای اینکه من مورگیج ریت خوب بگیرم، نمیدونم دیل بگیرم، ماشین میخوان بخرن من برم براشون معامله کنم. از وقتی که من ازدواج کردم فکر میکنم I'm like از بس که هر کاری میکنم خانمم ایراد میگیره. میگه فلج شدم. میگه حتی دیگران دوستان نوتیس کردن، میگن what happened to you? What happened to you? و کار یعنی ایراد گرفتن، به خصوص این نیکپکی، یعنی دائم نق زدن از آدم ایراد گرفتن، هیچ وقت منجر به چنج نمیشه، چنج مثبت، چنج منفی میشه. حالا شما ممکنه بگید که خب بابا وقتی یه کسی یه کاری اشکال واقعی داری، یعنی یه نفر مثلا پول نداریم تو حساب ولی هی میره رو کردیت کارت خرج میکنه، این آدم چیکار کنه؟ اگر نگه این کار بده، اگر نگه این کار تو باید استاپ بشه، باید چیکار کنه؟ این سوال براتون هست دیگه نه؟ شما فکر میکنین باید چیکار کرد؟ کتک بزنین ها. خب خدا عمرت بده از این مشتری ها بفرست، چون اینا اتفاقا تو ویزیت دادنم راحتن. بفرم. اگه مثلا بچه‌مون باشه برعکسشون میکنن، بهتره که نگیم آنتل تا موقعی برسید که خودشون یاد بگیرن عملا یعنی کارشون نده کانسیکوئنسش چیه؟ لغت کانسیکوئنس رو من دوست داشتم که بیرون بیاد.
ما تنها کاری که با یک بزرگسالی که اشتباه خودش رو تکرار میکنه اینه که نچرال کانسیکوئنسش رو بذاریم خودش بده، نه اینکه بچه رو میشونیم هی میگیم اینجوری کردی آخه عقلت کجاست، شعورت کجاست، فلان و فلان، بعد یه چکم می‌نویسیم کردیت رو میپردازیم. تو این کار لرنینگ وجود نداره، چون اون اولی اعتماد به نفسش رو آورد پایین، خوردش کرد، دومی هم بهش نشون داد که بالاخره درست میشه، یه کسی میپردازه. حالا در موردی که مثلا با بچه هاش این مشکل داره، موقعی که کاپلزا با هم این مسئله رو دارن، واقعا کانسیکوئنسش مال دوتاست دیگه. یعنی وقتی یه آقایی یا یه خانمی میرن قمار میکنن، هی میبازن میان رو خونه وام میگیرن میرن اینم میبازن، کانسیکوئنسشی باید به این مسئله به صورت یک اشکال جدی نگاه کنیم. اول به تریتمنت فکر کنیم، اگر تریتمنت موثر نیست خوشگل. کانسیکوئنس طبیعی یه آدمی که دنده خلاص گذاشته و رابطه رو تخریب میکنه اینه که رابطه رو از دست بده. اون وقت یه موقع وقتی میبینی از دست میده، خودش به جدیت این موضوع پی میبره. خواهر برادر شما چرا باهاش مثلا اگر قمار میکنن و همینجوری دارن خرج میکنن، چجوری میشه با یه خواهر یا برادر اینجوری آدم؟ ببین، قمار اولا میدونید که یه دیزیزه، یک بیماریه، ایتس هیدن دیزیز. با قمار باید به صورت یک بیماری عمل کرد. بهترین مثالی که برای قمار میزنن اینه که میگن تو وقتی به یه قمارباز میگی قمار نکن، مثل این که به یه اسهالی میگی خودتو کثیف نکن. بنابراین باید اسهالش درمان بشه. خب درمانش هم الان روان درمانی، دارو درمانی، گمبلینگ انانیمس گروپ تا آخر عمر. حالا اشکالش چیه که تا آخر عمر گمبلینگ انانیمس گروپ؟ اینا CEO کمپانی مغزشون که تو پریفرانتال لوبه، به دلیل اضطراب بالایی که دارن در منطقه بیزل گنگلیا انتریور سینگولیت که امشب راجبش صحبت میکنیم، اینا ترمزهای رفتاریشون به شکل بیمارگون کار میکنه. یعنی یه جا گیر میکنه و یه جایی که باید ترمز کنه نمیکنه. و به همین دلیل هست که قمارباز هست که واقعا اینقدر جلو میره که بعد اصلا میذاره خودش از بین میبره و یک بیماری بسیار جدیه. من منظورم این بودش که شما میگید که وقتی که توی رابطه هستین میتونین به اسپاستون یا به دوستتون بگین که این رابطه رو قطع میکنم و ببینید کانسیکوئنسش چی میشه. ولی چجوری میتونین شما اینو به یک خواهر یا برادر نشون بدین که چون نمیتونین رابطه خواهر برادری رو قطع کنید، ولی میخواین که به یک نه، شما با خواهر و برادر رابطه رو قطع نمی‌کنید، با بیماری اون رابطه رو قطع می‌کنید. یعنی چی؟ یعنی میاد از تو گریه میکنه، التماس میکنه $1000 به من بده. شما به یه قمارباز پول قرض نمی‌کنید، گریه میکنه، التماس میکنه منو رو کردیتام بدهکارم، اگر اینقدر الان ندی منو می‌ذارن زندان. Let him go to jail. داری کمکش میکنی، هرتش نمیکنی. میاد التماس میکنه کردیت کارت تو قرض بده. نگو خواهرم و برادرم باید قرض بدم. داری طناب میدی بهش که بیشتر بره ته چاه. هرچی بیشتر ته چاه بره بالا کشیدنش سخت‌تر میشه. بنابراین ما با عزیزانی که اعتیاد دارن هیچ وقت قطع رابطه نمی کنیم، با بیماری اونها قطع رابطه می کنیم تا اینکه خودشون یاد بگیرن با بخش بیمار خودشون قطع رابطه کنن. بفرمایید بعد دیگه بریم سر درس. سوال خیلی کوچیکه. بعضی اعتقاد دارن که انرژی منفی و مثبت نیست. انرژی مثبت از این درسته یا غلط؟ من نمیدونم منظور ما از انرژی مثبت و منفی یعنی چی. من میدونم و نه فقط میدونم بلکه ریسرچ های زیادی راجع بهش هست
و همین خانم دکتر هما شادروزی که جلوی شما نشسته هم خودش خیلی با این ریسرچ ها آشناست که افکار هم مثل ماده دارای انرژی هستن. خب و اینو شما میتونید از اینجا متوجه بشین. شما آدمای خوشبینه، مثبت اندیشه، خوش اخلاق، پازیتیو رو وقتی در کنارشون هستی یه آدم دیگه ای هستی. در کنار آدمای منفی به اصطلاح بدبینه اینا، من تو اتاق خودم اگر یه روزی 2-3 تا 4 تا از کسانی که مشکلشون بدبینی و افسردگی و منفی و ناامیدی و یأس و اینا باشه، میدونم که باید وسط برم بیرون، یه گلی بو کنم و دنبال پروانه‌ای بدوم و بعد دوباره برگردم اون تو، برای اینکه میدونم که این فشار رو آدمه. بله انرژی مثبت و منفی برای فعالیت‌های ذهنی روش خیلی تحقیق شده. حالا من به اون معنی که یه نفر بیاد دست بزنه به شما و شما مثبت چی، خودم اعتقاد ندارم. دیدم بیشتر شبیه شمورتی بازی و این هاست، ولی که میدونم که انرژی مثبت و منفی چیزی که به ما آرامش میده. یه چیزی هست در نوروساینس به نام یونیفاید فیلد. یونیفاید فیلد اون جایی هست که ما middle of nowhere, the center of all subconscious power، مرکز تمام قدرت‌های ناخودآگاه ما. من تو یه موقعی که با یک کلاینت احتیاج دارم 3 ماه هیپناتیک ریلکسیشن به کار ببرم، از این تکنیک استفاده میکنم. خب در مرکز هیچ کجای آدم که مرکز تمام قدرت‌های سابکانشس ماست، ما ترس هامون رو روبرو میشیم به دلیل اتکایی که به این توان لایتناهی داریم. اینو بهش میگن یونیفاید فیلد. در یونیفاید فیلد ما نگاتیو انرژی نداریم، به همین دلیله که it's so serene. من تجربهش رو ندارم، ولی از بسیاری از کسانی که شبی رو بر مزار مولانا گذروندن شنیدم که به هیچ چیز منفی زندگی فکر نمی کردن و تمام ترساشون و نگرانیهاشون دراپ شده بوده به دلیل این همه زائر، این همه زائری که اونجا جمع میشن برای یک کانسپت، to experience love for self and others. برای اینکه بدونی انرژی مثبت هست یا نه، فکر کن ما وقتی که عاشق میشیم، امیدوارم همتون شدین، اگه کس بین شما نشده من قصه میخورم واسه. آره قصه میخورم. حالا حتی نوع کالیفرنیاییشا موقت فی مدت معلومه فی مبلغ معلومه، اینش هم اب نداره، ولی به هر حال تو اون فازی که ما عشق رو تجربه میکنیم، به گدای محله میخوایم پول بدیم، هر کی حرف بد میزنیم آقا اب نداره تو بزرگی کن ببر، اینو میخوای باشه بیای فلان، اینقدر از قرض تو نمیدم، اب نداره. چرا؟ We are full of positive energy. یعنی مثل که دنیا یک چیزی رو به ما داده که به قول چیز یه شعری داره میگه صبا انداخت ز خاک تو نمیدونم چی بر کویم که کیمیای جهانم در نظر نمی آید. یعنی انقدر اون لحظه و اون گیفتی که طبیعت به ما داده مهمه و ما رو سنتر خودمون یعنی سنترالایز کرده با لاو و گودنس که ما با همه حالمون خوبه. حالا روزی که بریک اپ میکنیم کله همه رو میخوایم بکنیم. خب چرا؟ به دلیل اینکه این فلاد انرژی منفی، حالا اینجا از لیمبیک سیستم امروز حرف میزنیم. این فیلمو شما اون روز ما اینجا نبردیم که اینجا موند فیلم. به هر حال فیلمو الان میخوایم بذاریم دست هر کی هست به ما بده.
اوکی. آها فیلم اینجاست. چیزی که امروز اول شروع میکنیم بعد فیلمو باهاش نگاه میکنیم، باز برای اینکه چند نفری که جدید اومدن کور مسئله رو بدونن چیه، این کلاس مربوط به تغییر در بزرگسالی. بعد ما گفتیم در این کلاس ریشه یا خاستگاه یا گهواره یا زادگاه یا سرچشمه تمام مشکلات عاطفی روحی ما انسان ها بجز اوناییش که پایه بایوژنتیک داره، مثل بایپولار، مثل اسکیزوفرنیا، درصد کم، اونا رو بذاریم کنار. اونا 10% مشکلات روحی روانی ما آدمام نیستن. ما هممون که تو این اتاق نشستیم هیچکیمون احتمالاً نه اسکیزوفرنی که نه بایپولاره، اما هممون هم مشکل داریم. بنابراین این مشکلات ریشش گفتیم از 4 چیز سرچشمه میگیره. اول اینکه درک ما از اون باند و دلبستگی و اتچمنتمون با آن دیگری در جهان خودمون، در کره عاطفی خودمون، چه نوع استایلی، چه نوع تجربه‌ای، چه چیزی ذخیره شده در ذهن ما. حالا یه چیز دیگه الان اگه امروز بگم یه خورده به نظرتون مایوس کننده میاد ولی بسیارم امیدوار کننده است، و اون این که باند اولیه تو 6 ماه اول عمر ما تشکیل میشه. 6 ماه اول پرایم باند. به همین دلیله که الان نوروساینتیستا به مادرای جوون تو بیمارستانا وقتی بچه رو بهشون میدن میگن دائم بچه رو رو پات بذار، اینجوری پاتو اینجوری کن، بچه رو بذار، باهاش حرف بزن، باهاش کیوینگ کن. کیوینگ یعنی بچه میگه غا، تو هم بگو غا، میگه اینجوری میکنه او یه ساینا او، باهاش همینطوری اینجوری کن که بچه تو رو ببین. فیلمی من دارم از دکتر برازنتال که میارم نشون میدم که نشون میده که وقتی مادری کیوینگو میکنه بچه خوشحال‌تر میشه، دست و پاشو باز میکنه، بعد لبخند میزنه، بعد استیتی از ریلکسیشن رو برینش ضبط میکنه. بعد اون وقت به مادر میگن دیگه کیوینگ نکن، یعنی باندتو ببر. مدل ایرانی قهر کن با بچت، برو مامی با تو قهره. حالا میگن قهر کن با بیبی، نگاه میکنن میبینن که در کمتر از 40 ثانیه بچه اول شروع میکنه بیقرار شدن، دست و پاشو عضلاتشو تکون دادن، بعد شروع میکنه استرس نشون دادن، یهو جیغ میزنه. میگن بچه is experiencing abandonment anxiety، اضطراب وانهادگی به حال خیشتن رو داره تجربه میکنه در این لحظه. 6 ماه اول عمر پرایم بانده، ولی ما تا آخرین روزی که زنده ایم هم هنوز با دنیا باند میکنیم. ولی اون بسیار بسیار اهمیت داره. گفتیم حالا چرا اون 6 ماه اهمیت داره؟ چون تجربهش تو مغز هیجانی ما، تو لیمبیک سیستم رجیسترد میشه. حالا تو فیلم بعداً میبینیم رجیسترد میشه تو لیمبیک سیستم. لیمبیک سیستم مرکز عاطفی مغز، مرکز هیجانی مغزه. یعنی خیلی وقتا شما به یکی میگی که آخه چی میترسی؟ بیا این اتاق تاریکه، بیا این چراغ روشن شد. حالا کو لولو کو، چرا میترسی؟ از چی میترسی؟ گویا که ترس یک فعل تحلیلی متفکرانه است. نه، ترس یه هیجانه، یک عاطفه است. بنابراین گفتیم یکی از خاستگاه مشکلات مسئله اتچمنت و نوع اتچمنت. آیا اگر ما اتچمنت اولیه‌مون در دوران کودکی و سپس در نوجوانی با مشکلاتی روبرو بود، آیا بقیه عمرمون گرفتار این اتچمنت استایل هستیم؟ بله، مگر چی؟ مگر تجربه متفاوت داشته باشیم.
و این تجربه متفاوت بله نوع شناخته شده کلاسیکش تراپیه، روانکاویه، اما این تنها نیست. گفتم یه دوست خوب تو مدرسه، یک همسایه خوب در کنار شما، یک همسر خوب که قدرت اتچمنت داشته باشه، یه رفیق، یه شریک، یه برادر، یه عضو گروه AA، یه عضو این کلاس قادر هست به ما تجربه تصحیحی بده. اما باید اول ما بشناسیم اون تجربه تصحیحی چیه. یه وقتا خب ما خودمون چون مشکلات اتچمنت داریم میریم میگردیم از خودمون ناخوشترم پیدا میکنیم که دوتایی با هم میریم بهشت. یه روز بهشتیم یه روز جهنم، یه روز بهشت یه روز جهنم. روابط بوردرلاین. یه آقایی یه بار توی رابطه بسیار بسیار معیوبی با یه خانم هیستریانیک بوردرلاین بود. بوردرلاین ها رو من به شما بگم، چه مرداشون چه زناشون، بین 10 عیبی که دارن یه حسن دارن و اونی که از نظر هیجانی ما رو انقدر مثل ماجیک مانتین میبرن رو رولرکوستر عاطفی بالا پایین بالا پایین بالا پایین که ما میگن به ملا گفتن چرا به خودت سوزن میزنی جیغ میزنی؟ گفت وقتی که نمیزنم خیلی خوشم میاد. حالا همینم یعنی یه تغییر دیگه، یه تغییره. اینا وقتی ما رو میبرن بالا خیلی خوشمون میاد، میافتیم پایین پدرمون در میاد، ولی بازم منتظر یک رفته دیگه. مگه اصلا این رولرکوسترها چیه؟ هممون میریم $20 پول میدیم سوار اینا میشیم برای اینکه بهمون هیجان میدن. وقتی که با یه بوردرلاین هیستریانیک چیز میشی، جفت و جور میشی، اینا آنچنان مزه‌ای از بهشت هیجان و کنکشن و حرفای خوب و مانچ و بوسه و بخور و بریز و بریم و بگردیم و نصف شب باشو الان بریم لاس وگاس. انقدر اسپانتینیس به تو هیجان میدن، به خصوص اگر خودت یه ذره آدم کالم و یه ذره مثلا پنچر باشی در حال عادی، این حسابی پنچری تو میگیره و راه میفتی، از این راه خوشت میاد. اما یه خورده که رفتی خودش سوزن میزنه دوباره پنچر. 7-8 دفعه که پنچر شدی دیگه نمیشه پنچریتو گرفت. بنابراین این روابط، اینو بهش میگن بوردرلاین ها میگن anxious attachment، chaotic attachment. یه روز خوب یه روز بد، یه روز بهشت یه روز جهنم، 3 روز جهنم 3 روز بهشت. این مسئله attachment یعنی secure attachment. یعنی چی؟ یعنی هر روزی که اون آدم میگذره، چه با شما چه در کنار شما چه دور از شما، اعتماد شما بهش بیشتر میشه، امنیتت بهش بیشتر میشه و آرامش بیشتری رو باهاش تجربه میکنی. خیلی هم ممکنه هیجان نداشته باشی. غیر از اتچمنت گفتیم دومین عنصری که بسیار مهمه، گفتیم separation style. یعنی ما چگونه جدایی هامون رو تجربه کردیم و در جدا شدن از کسی چه تجربه‌ای میکنیم، یا جدایی با ما چیکار میکنه. آیا خشم درمون به وجود میاره، غمگینمون میکنه، آیا مثل که یه تکه‌ای از ما رفت. این شعر معروفی که در رفتن جان از بدن گویند هر نوعی سخن، من خود به چشم خیشتن دیدم که جانم میرود. یعنی این جدا شدن جان و باقی ماندن جسم خب یه مرحله بسیار دردناکیه. در حالی که سپریشن های سالم در رفتن دیدم که جان هیچ وقت نمیره، چون جان بعد معنوی و ذهنی و تجربی یه رابطه است، همیشه با منه. جالبه که شما ببینید انواع سوگواری در مرگ عزیزان بین سکیور اتچمنت و هلتی سپریشن مدلش فرق میکنه با مواقعی که ما سوگواری و عزاداری تجربه میکنیم. شما اگه دیده باشین خیلی جالبه، اینو به شما میگم. بارها از کلاینتام شنیدم دکتر فرنودی اصلا من نمیدونم مادر و پدر من تا زنده بود پدرم، اینا صبح تا شب
مثل سگ و گربه به جون هم میپریدن. اصلا بارها شنیده بودم که پدرم از خونه میرفت بیرون، مادرم میگفت ایشالله خبرت بیاد. خب یا برعکس، ایشالله تو رو چال کنم که بتونم یه آدم خوش اخلاق جات بذارم. این خیلی رایج بود. حالا ایناش که تو زبان عامیانه است، ولی شاعرمونم آقای رهی معیری لطیف الکلام هم میگه 2 نوبت مرد عشرت ساز گردد، در دولت به رویش باز گردد. یکی آن شب که با گوهر فشانی، ستاند مهر از آن گنجی که دانی. حالا البته گنجا دیگه مهر نداره، ولی مال اون موقع رو حرف میزنه. دگر روزی 2 نوبت عشرت ساز میشه. دگر روزی که گنجور هوسکیش، به خاک اندر نهد گنجینه خویش. رهی معیری شاعر لطیف، یعنی ریشه های این مسائل از فرهنگ عامیانه به فرهنگ الیت هم سرایت کرده. ولی به هر حال میگه این نمیفهمم، از وقتی که پدرم مرده هر وقت که ما میریم مادرم عزا گرفته نشسته، بعد میگه تاج سرم رفت، سالارم رفت، چراغ خونم خاموش شد. میگه ما اینو نمیفهمیم. ولی من به عنوان روانشناس میفهمم چی اتفاق افتاده. هرچی روابط بدتره، مرگ پیچیده تره، سوگواری پیچیده تره. گیلت داره توش، شیم داره توش، ریگرت داره توش، پشیمانی داره، ندامت داره و همینطوری پیچیده تر میشه. یعنی مثل این که تا بود که خب بزن به کوب بود، حالا الان من میخوام تازه اون رابطه رو مرور کنم، در غیبت اون سهم و مسئولیت خودم رو بردارم و پدرم در میاد. چون خودم که میدونم توی رابطه 2 طرف هر دوتا سهم دارن تو خرابی و آبادیش. بنابراین این سپریشن هم موضوع دوم. موضوع سوم اینتگریشن به این دلیل تو زندگی بزرگسالی ما نقش بسیار مهمی بازی میکنه و اون این که ما مطمئن باشید در تمام طول عمرمون، از نزدیکترین کسامون تا دورترین کسامون، مواقعی هست که ما مایوس میشیم. We are disappointed. What do we do with it؟ با وقتی که مایوس میشیم چی کار میکنیم؟ قهر میکنیم؟ بالشمون برمی‌داریم میریم توی اتاق دیگه؟ حساب بانکی رو فریز میکنیم؟ کردیت کارت ها رو کنسل میکنیم؟ ماشین رو میگیم میان از این زردا ببندن بهش؟ این اتفاق افتاده بود برای کسی. این ماشینی که سوار میشی، من پولشو بدم، از این زردا ورده بودن بسته بودن بهش که نتونه حرکت کنه. ما چی کار میکنیم وقتی دیساپوینتد میشیم؟ تقاضای طلاق میکنیم؟ تلفن میزنیم به مادر و پدر اون آدم، هر چی از دهنمون میاد میگیم؟ اگه مردن صلوات به گورشون میفرستیم؟ چی کار میکنیم؟ وقتی ما دیساپوینتد میشیم از یک کسی چی کار میکنیم؟ چون دیساپوینتمنت 100%. من به شما گارانتی میکنم. من به کلاینت ها موقعی که با من کار میکنن میگم there are time، یا اولش خب آیدیالایز میکنن روانشناس رو دیگه. خانم دکتر فرنودی اینقدر رفتم حالم خوب بود، اصلا روز شماری میکردم بیام شما، تا اینو میگم میفهمم تو فاز آیدیالیزیشن. حالا الان من آیدیالایزم. بعد همون موقع میگم there are times that you are going to be very frustrated from me. What are you going to do؟ میگه نه چرا من از شما، خدا نکنه من چرا از شما frustrated باشم و اینا. نه من اونجورام که شما فکر میکنین، اینا که میگم این کارا رو کردن اذیتم کردن. میگم اینو بذار کنار، من و تو با هم فرستریشن اکسپریانس خواهیم کرد. چه جوری میخوای هندل کنی؟ راههای مختلفی هست. قطع کنی دیگه نیام. اگه خیلی مایوس شدی جلسه آخر پول ندی، بگی کیفم باهام نیست، بعدم ندی که من دلم بسوز. بعد تلفن بزنی یه پیام خشمگینانه برای من بذاری.
هر جا هر کسی میگه فرنودی کارش بد نیست، پشت سر بگی نه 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 بابا بره گم شه، اینقدر چی اینا کارهایی که میتونی بکنی، اما بینش یه کار دیگه هم میتونی بکنی و اون که یا همونجا یا بعد از این که رفتی تلفن رو برداری بگی که فرنودی I'm experiencing frustration with you, I'm disappointed و I want to talk about it and I don't want to pay for it because it's a mutual issue. این موضوعی که بین دوتامون پیش اومده و من نمیخوام بدم. حالا یاد نگیریم به هر جلسه من دیساپوینت بدم. تو کلاس دیساپوینت بشیم بعد بیاین مطلب. نه دیساپوینت های اینجا همینجا حرفتون رو بزنید. به هر حال بعد اون موقعی که میاد مطرح میکنه من دارم چیکار میکنم؟ دارم اینتگریت میکنم، تلفیق میکنم. فرنودی خوب و با فرنودی بد، بلکه برسه وسط به یه فرنودی که هم خوبه هم بد، هم منو خوشحال میکنه هم یه موقع‌های مایوسم میکنه، هم به اصطلاح درد منو میفهمه، هم یه موقع‌های اصلا انگار از اون یکی قمر اومده پایین. These are the natural dynamic of a human relationship. با فامیل همطوره، با پدر همطوره، با مادر همینطوره، با بچه همینطوره، با دوست همینطوره، با محبوب همینطوره، با معشوق همینطوره. بسیاری از روابط فقط وقتی خراب میشه که بت ما میشکنه و ما با شکسته بت اون نمیتونیم چیکار کنیم، میندازیم تو اولین سطری که دم دستمونه، در حالی که از اول هم نمیبایست اون بت بود. انسجام، انسجام، اینتگریشن. نه الان اجازه بدید. بنابراین اینم از اینتگریشن. کار اینتگریشن در درمان خود ما، هر کدومتون که میخواین درمان کنین خودتونو، چنج این adulthood، اینه که دونه دونه فکر کنین. یه آدمی رو که الان از زندگیتون گذاشتین کنار، چرا گذاشتین کنار؟ مدلی که باهاش برخورد کردین چی بود؟ الان با تجربه جدیدتون فکر میکنین باید چی کار میکردین؟ مسئله سوم، how do we handle power؟ چهارم. how do we handle power؟ what is power؟ وقتی تو دست ماست معناش چیه؟ وقتی تو دست کسی دیگه است معناش چیه؟ وقتی بین ماست معناش چیه؟ و وقتی احساس میکنیم ضعف داریم توی مسئله، چرا این احساس بهمون دست میده؟ کانسپت پاور بر ما چطوری حل شده؟ چرا این موضوع انقدر مهمه؟ برای اینکه ما در بچگی، از بچگی به عنوان یک خردسال ناتوان، وقتی بچه 6 ماهه در مرحله سپریشن، در پایان مرحله سیمبیوسیس یا هم بودی که تا 6 ماهگی مادر و بچه خودشون یگانه تصور میکنن، بعد وقتی که وارد مرحله در اثر نورولوژیکال دیولپمنت وارد مرحله دو بودی میخواد بشه، این دو بودی یعنی بچه من و غیر من رو میخواد مفهومش رو درونی کنه. در این مرحله من و غیر من، منم و یک جهان ضعف و دیگری هست و یک جهان قدرت. این دیگری با یک جهان قدرت برای من کیه؟ حامیمه، دلدونمه، همراهمه، مراقبمه، مواظبمه. پاورش داره به من یاری میده دائم. من یه جور معنی از پاور پیدا میکنم، یا اینکه این دیگری، آن دیگری که تمام قدرت در دستش بود و رفت و من ضعیف، منو مغلوب میخواد بکنه، لباس به زور میخواد تنم کنه، غذا رو به زور میخواد تو حلقم کنه، میخواد بگه این کارو نکن، اون کارو بکن. حالا بچگی که چی، من یادمه نمیدونم چرا از بچگی سلام دوست نداشتم بکنم صبح. شایدم یه خورده نمیدونم، اون موقع بچه بودم بهم میگفتن که بد اخلاق، جز بچه‌های بد اخلاق بودم. ولی شاید اونایی که میخندم میگن هنوزم همینطوری. نه خیلی تو تلویزیونم میگن شما بد اخلاقی. حالا به هر حال طبیعت هر کسی هم یه اشکالاتی. من یادمه که صبح من میمادم از بالا پایین
دوست نداشتم سلام کنم. اول این نگاه میکردم کسی نباشه که اصلا مجبورشم سلام کنم. بعد یه کسی مثل چی نازل میشد، حالا یا مادر بود یا مادر بزرگ بود، پدرم انصافا نه، هیچ وقت زوری رو به کار نبود، ولی به هر حال یا یه عمه خاله یه کسی اونجا بود و میگفت سلامت کو. وقتی میگفتن سلامت کو من دیگه مطمئن میشدم که نمیخوام سلام کنم. اون وقت میگفتن صبونه نیست تا بری از در بیرون دوباره برگردی سلام کنی. من از خیر صبونه میگذاشتم. بنابراین این مسئله پاور اینه که اون وقت این پاور رو تو میخوای چیکارش کنی؟ میگن defeated child، گوش کنی این چند تا رو گوش کنی. defeated child، کودک مغلوب شده. over disciplined child، کودکی که زیاد بهش انضباط و تعلیم انضباطی داده شده. parentified child، بچه‌ای که نقش والدین رو بازی کرده، نقش مادر پدر بازی کرده. یه عکسی که من هر وقت میبینم خیلی به عنوان عکس خوب تو نشنال جغرافی هم چاپ کردن، یه دختر 7 ساله یه دونه بچه مثلا 1 سال و نیمه اینا رو کولش بسته و بعد تو دستش هم داره بار میبره. This is parentified child. و بچه‌ای که پرنتش پرفکشنیست بودن و اکسپکتیشن خیلی بالا داشتن، اینا همه با پاور قدرت دارن. یک بار یه روانشناس آمریکایی دکتر باربرا حالا الان اسمش یادم رفت، با هم کارم میکردیم تو دلمار. ایشون یه بار گفتش که من خیلی مریضای کلاینت های ایرانی داشتم ولی فکر میکنم you people have severe issue with power. گفتم shouldn't we؟ یعنی مثل که ما هممون با قدرت یک گیر داریم، با مسئله قدرت یک گیر داریم و خب اینم به همین ربط پیدا میکنه. حالا این 4 تا موضوع اساسی که گفتیم هی داریم تو این میکنیم و جلو میریم و اینا. الان این فیلم رو میبینیم، در بخش بعد از فیلم که برمیگردیم اون وقت من راجب عوارضی که فقط اون باند اولیه یا اتچمنت در مغز ما به وجود میاره و چه تأثیری داره صحبت کنیم. این الان میتونیم فیلم رو بریم ببینیم. شما فیلم هم میذارید روی یوتیوب، میشه دیده میشه، اجازه شما دارید. دوباره این رو من تکرار میکنم. 13 جولای، از حالا به دوستانتون بگین 13 جولای دکتر دانیل آمیر، دکتر نلی فرنودی و من ستایی در UC ایرواین راجع به برین، تراما اند هوپ یک کنفرانس احتمالاً 3-4 ساعته داریم، فری تو پابلیکه و به خصوص دانیل آمین بسیار فهمش آسونه. UC ایرواین، دانشگاه UC ایرواین. حالا دیگه بذار، حالا الان همه این اطلاعات و فلایرشو پخش میکنن، بعدم تو تلویزیونای لوکال UC و تلویزیونای اورنج کانتی همش تو روزنامه اینای اورنج کانتی هم خواهند نوشت. برای اینکه هیز بیگ نیم، ما دم خودمون رو مثل موش گره زدیم به فیلم. New learning, like tonight. Whenever you learn something new, your brain makes a new connection. When you stop learning, your brain actually starts to disconnect itself. You always want to have a new project where you're learning something new.
a healthy diet. You are what you eat. We're going to spend a lot of time in the last segment talking about brain-healthy foods. Daily, vitamins and fish oil. We'll talk about that, as we will exercise. Exercise is literally the fountain of youth, and I'll tell you why. Getting great sleep is important. Social connections, being with other people, especially if they're good for you. But going to church, being part of a family, being part of a hobby club, all of those things are important because when you're with other people, your brain has to work, right? You have to remember their name, and do they have kids, and what does that look mean? And all of that is working your brain. Positive thinking, especially gratitude. When you focus on what you love about your life, your brain works better. The emotional brain sort of settles down, the thoughtful brain goes up. You're actually more coordinated when you focus on what you love about your life. So very simple exercise that you can take home. And they've actually found this to decrease depression in people who have clinical depression is just write out every day 5 things I'm grateful for today. 5 things I'm grateful for today. It can be your health, your family, your job, whatever it is. It can be your dog, whatever it is. Focus on it, because when you bring your attention to gratitude, you feel so much better. Interestingly, meditation is also amazing for brain function, and meditation fooled us. Those of us that are brain imaging doctors thought what meditation would do would be calm down the brain. It absolutely doesn't do that. What meditation does is it activates the most thoughtful part of your brain so that you make better decisions, so that you feel happier, so that you're actually more intelligent. And did you know that making love is good for your brain? Regular sexual activity has been shown to be associated with decreased depression, so it helps your mood, it helps your memory, it helps in pain relief. So when she says, honey, not tonight, I have a headache, you can say, well, did you know there are 2 studies with migraine headache sufferers that say having an orgasm decreases pain frequency by 50%? I'm just here to help. And there's a study from England that says 3 times a week. 3 times a week is associated with decreased risk of heart attack and stroke by 50%. We have no medicine that can do that. Right? So many things can hurt your brain. Many things can help your brain. This next principle is really important. And that is, one size does not fit everyone. Most psychiatric problems like ADD, anxiety, or depression, they're not single or simple disorders. Giving someone the diagnosis of depression is exactly like giving them the diagnosis of chest pain. Now, why don't doctors give people the diagnosis of chest pain? Because it's a symptom. There are too many causes. The same thing is true for depression. It's a symptom with many different causes. Chronic stress, relationship problems, financial losses, head injuries, drug abuse, low thyroid, chemical imbalances, even grief. Our research at the Amen Clinics has shown that it is at least 7 different things. And giving everyone the same treatment for this symptom invites disaster. In the next segment, I'm going to tell you about a revolutionary brain-based approach that helps us heal problems like depression or ADD. We do it more quickly and often with natural treatments because we understand what part of the brain that we're dealing with. Now, the last principle, the most exciting thing that I'm going to tell you, is that you can change your brain and change your life. Your brain can change. On the television, you see 2 SPECT scans. This is a patient that came to see me because he had temper problems. The image on the left shows low overall activity. The image on the right, just after a couple of months of treatment, looks so much better. And as his brain got better, so did everything in his life. How exciting is that? You literally can make your brain better. You're not stuck with the brain you have, even if it's trouble. Now, over the years, I've personally
had a number of SPECT scans to see how my own brain worked. Looking back, my earliest scan when I was 37 years old showed a toxic, bumpy appearance that was definitely not consistent with a great brain. That's the scan on the left. All of my life, I've been someone who rarely drank alcohol, never smoked, and never used an illegal drug. Then why did my brain look so bad? Before I understood about brain health, I had many bad brain habits. I ate lots of fast food. I lived on diet sodas. I would often get by on 4 or 5 hours of sleep a night. I worked like a nut and didn't exercise with any regularity. My last scan at age 52, the one on the right, looks so much healthier and so much younger than my first scan. So I think that's so interesting because as you age, brains typically become less active. So now why the change in my brain? Because seeing other people's brains, I developed brain envy. I wanted a better brain. So, and as I learned about brain health, I put into practice what I'm teaching you and what I have taught to my patients for years now. And having a younger brain helps me feel happier, healthier, more energy. Isn't that exciting? You literally can change your brain and change your life. Now here's an image of a healthy brain. So this is from our very rare group of healthy people. You know, it took us almost 3,000 people screening to find about 90 healthy brains. So if your brain is struggling, well, welcome to normal. Okay, normal is not healthy. Okay, this is an 82-year-old brain, drop dead gorgeous, and it fit her life. Still very active, in church, with her family, married, in a good marriage for 57 years. This is what a healthy brain looks like. Compare it to someone who had a stroke. Strokes are a disaster for brain function. This is why you shouldn't smoke. Did you know that smoking is the #1 cause of strokes? This is what Alzheimer's disease looks like. Alzheimer's disease ravages brain function. Now our brain scans can tell 5 to 10 years before you have symptoms whether or not you're likely to get it. But you want to be working early to prevent Alzheimer's disease because it's a nightmare for brain function. The real reason not to use drugs? They damage your brain. And if they damage your brain, they damage your life. So here's, for my own patients, this is a cocaine brain, a methamphetamine brain, an alcoholic brain, and a heroin brain. The one question you always want to ask yourself if you want to be successful is which brain do you want? Is your behavior day in and day out every day helping or hurting your brain? You want to ask yourself that question every day. Now when we come back, I'm going to show you how to be happier, more focused, less anxious, and less depressed by balancing these very interesting 3 systems in your brain. I'm also going to show you this very sneaky way to deal with difficult people in your life. Stay tuned. Thank you. Welcome back. I love this segment because I'm going to teach you what I call practical brain science to make your life better. As you will see, brain science is eminently practical because your brain's involved in everything you do. In the next few minutes, I'm going to introduce you to 3 parts of your brain that drive a great deal of your behavior. We're going to talk about an area of your brain called the prefrontal cortex. It works as like the boss in your head. And we're going to talk about your cingulate. That's the brain's gear shifter. And then we're going to talk about your limbic, or your emotional brain. As you will see, knowing how to optimize these systems will improve everything in your life, even the other people. Whenever we discuss humans, the first area of the brain that we have to talk about is the prefrontal cortex. It's largest in human beings than in any other animal by far. This is the part of your brain that actually makes you human. It's 30% of the human brain, 11% of the chimpanzee brain,
7% of your dog's brain. This is my dog, Fraser. Isn't he cute? I love Fraser. And how many of you have cats? Love your cat. Well, this is my cat, Annabelle. And cats have virtually no prefrontal cortex. Cats have no forethought, very little impulse control. Annabelle lives totally in the moment. She doesn't think about the past. She doesn't worry about the future. It's just now. Now is all that matters. So the prefrontal cortex is the executive part of the brain. It works in your head like the boss at work. Things like focus and forethought, judgment, impulse control, empathy, learning from the mistakes that you make. This is the part of your brain that's involved in maturity. When there are problems in this part of the brain, you act like a cat. I mean, how many times have I told her, don't do this? Doesn't matter. Okay, when there are problems in this part of the brain, what we see is short attention span. Impulse control problems. They procrastinate, they put things off. They have bad judgment. They don't have much empathy. And they don't learn from the mistakes that they make. Haven't you ever wondered about yourself or someone else? It's like, why aren't they learning? Why aren't they getting it? And it's because this part of the brain may not be getting good function. So when we see low activity in this part of the brain, it's associated with people who have bad habits. You know that person who always shows up to work 10 minutes late with a big cup of coffee? Odds are low activity in this part of the brain. Or people who smoke, or internet gambling. Low activity, they're looking to stimulate it. People have attention deficit disorder. You've heard about ADD, very commonly diagnosed in children, but did you know it's also very common in adults? Most of the kids who have it grow up and have it as well. And our research studies and other people's research as well has shown low activity in this part of the brain. People who have a weak conscience, who make decisions and you're just like, why did you do that? Low persistence, they can't stick with things. Some forms of depression, especially low energy forms of depression. And people who are excitement or conflict seeking. Do you know anybody like this? These are people who play this game I call, let's have a problem. It's like they need to be upset in order to concentrate. It's like being upset actually stimulates their brain and helps them feel more normal. So as kids, they pick on their brothers. As spouses, they may pick on their spouse, right? Or they may be stirring it up at work. So what do? How do you treat this? If you have problems in this part of the brain, which are very common. Well, one of the things that we found to be so helpful is getting them to write out their goals. It's an exercise we call the one-page miracle. On one piece of paper, write out what you want in your relationships. What do you want at work? What's your goal? What do you want for your money? And what do you want for your physical and emotional and spiritual health? What do you want? Write it out. And then you look at it every day and you go, is my behavior getting me what I want? The second thing is exercise. Exercise actually boosts blood flow to this part of the brain. Now, I have a specialty in people that have attention deficit disorder. And many people ask me, okay, I don't really want to take medicine. What is the best natural treatment for ADD? And what it is, it's intense aerobic exercise, along with a high-protein, low-carbohydrate diet. Now, this diet is not good for everybody. But for people who have ADD, or people who have low activity in the front part of their brain, and they have trouble with concentration, and they're disorganized, and they procrastinate, this is a great diet for them because it helps their energy and it helps them concentrate. Fish oil. Fish oil is so helpful. Now, we'll talk about it later. But for now, just know it helps increase your energy and your concentration. And if needed, there are certain natural supplements and certain medications that can be so helpful. And in my book, Change Your Brain, Change Your Life, I talk about what those are. This is a scan of a 62-year-old woman, Joan, who came to see me. She had severe ADD and dyslexia, which means she had trouble reading.
her first scan is the one on the left, and you can see the holes at the top. That's low activity in the prefrontal cortex. And just a couple of days later, on the right treatment, you can see her scan. I mean, you literally can change the brain and change people's lives. And with a better brain came a much better life for her, no matter what age you are. How exciting is that? The next part of the brain that I want to teach you about, or talk to you about, is called the cingulate gyrus. So here we're looking at the brain from the left side. So this is the back to the right. Here's the front. And this area right here in the front is called the cingulate gyrus. And it's so interesting. Now, cingulate, that's like a big word. But what it basically means is this is the brain's gear shifter. It allows you to shift your attention. Right? To go from idea to idea, or go from task to task. It also helps you be flexible. To go with the flow. So you don't have to have things your way. It's heavily involved in seeing options. You know, people that are rigid, it has to be their way. There's no option. When it works right, you can see many different options. Which means it helps you cooperate. It helps you get outside of your head and into the head of other people. It's hugely also involved in error detection. So if you walk into a room and you see something that's out of place, it's the cingulate gyrus that's telling you this is out of place. And when it works too hard, if you want to make those people crazy, just like move something. You know, like turn the picture a little bit or mess with something, and they just, I know it's wrong. Something's wrong. Something's wrong. Now, when there are problems in this part of the brain, when it works too hard, which is usually due to a deficit in the neurotransmitter serotonin, and when serotonin levels are low, the cingulate gets hot, and people get stuck. They might get stuck on a worry. What's a worry? It's an anxious thought that they can't let go of, right? Or they might have an obsession. You know, they're driven to do this thing that they can't let go of. They get stuck on hurts and hold grudges. They get stuck on certain behaviors and may have compulsions or addictions. They get stuck in their own position. It's so irritating because they end up to be oppositional and argumentative. People who have this problem, it's like no matter what it is you say to them, they argue with you. Have you ever been around people like this? Am I the only person? I mean, if you say it's a nice day today, I mean, something is innocuous, it's a nice, they'll immediately go, oh, it's not that nice. It was nicer yesterday. They see too many errors. So they're always fault-finding. They're always noticing what's not right. They tend to be micromanagers at home and at work. And they tend to be rigid and inflexible. And if things don't go their way, they get upset. And on the surface, they appear selfish. Because it has to be their way. But when you understand it from a neuroscience standpoint, they're really not selfish. What they are is inflexible. There are many ways to help this system. And this is such an interesting system. So the first thing, if you have this problem, and you notice you get a thought in your head more than 3 times, I want you to physically get up and go do something else. The act of distracting yourself helps to get these thoughts out of your head. People who have a high cingulate do better with options. So if you're married to a person like this, never go, okay, we're going to dinner here. Even if here is their very favorite restaurant. Don't do that. It's always better to go, you know, we could go here, or we could go here. What would you like? And if you give them options, they do so much better. Reverse psychology. Now, reverse psychology does not work for everybody, but it really works with these people. So if you are living with a difficult cingulate person, a sneaky strategy that works is to ask them to do the opposite of what you want them to do. It's sort of like living with a 2-year-old.
And if you wanted a kiss from a 2-year-old, you would never say, give me a kiss. Because as soon as you said, give me a kiss, I don't want to. If you really want a kiss, what you say is, I don't want to kiss. Today, we're not kissing. No way, we're not kissing. And within 30 seconds, they have to give you a kiss or they're going to die. Living with a singular person is sort of the same thing. And exercise. Exercise is amazing for this part of the brain because what exercise does is it boosts serotonin levels to the brain and it makes people more flexible. So if you're in a fight with a singular person, the best thing you can do is take them for a long walk. Now, for the first 15 minutes, don't talk about anything that's sensitive. After about 15 minutes, what you'll notice is they're just so much easier to get along with and they're more likely to see your point. Now, if you give these people a high-protein, low-carbohydrate diet, they will concentrate better on the things that bother them. But they get more irritable. The best diet for cingulate people is a higher carbohydrate, lower protein diet, because things like bread and pasta are mood foods for them. Now, if needed, there are also certain natural supplements like 5-HTP or medications that help balance this part of the brain. I talk about them in the book. But what I want to do is I want to tell you about a story of a man who came up to see me at one of my lectures, and he said, Dr. Amen, he said, I'm so grateful for all the things that you taught me. It's really changed the way I live my life, especially my marriage. He said, I'm married to a woman who has the cingulate from hell. No matter what I say, she says the opposite. It's so frustrating. For years, I just thought she didn't love me. And now I know it has to do with how her brain works. So if I used to ask her to go to the store, she would always get mad at me. It's like, I can't do that. Can't you see how busy I am? And so I stopped asking her to do anything with me. But now, after I've listened to you, what I realize is I have to ask things in the opposite. So if I want her to go to the store with me, I say, sweetheart, I'm going to go to the store. You probably don't want to go with me. What do you mean I don't want to go with you? Of course I want to go with you. We hardly spend any time. What is the matter with you? He said, I'm just so grateful, but I'm still having one problem that I hope you can help me with. I said, what's that? He said, it's the sex thing. I said, what do you mean? He said, well, it doesn't sound right to say, I'm going to go have sex. You probably don't want to come with me. He said, do you have any ideas for me? And I have to tell you, I love that question because it tells us, it shows us how practical brain science can be. And so I said, okay, do this. Take her out for a pasta dinner. Right? Simple carbohydrates boost serotonin levels to the brain. Next, take her for a long walk around the lake where they lived. Exercise boosts serotonin levels to the brain. And then when you bring her home, give her a small piece of dark chocolate. Dark chocolate raises a chemical in our brain called phenylethylamines that increase the alerting response in the brain that something fun is about to happen.